Иң пурнада Таштыптағы 16-ҷы профессиональный училищеде общежитие начынлалған. Тыхтағ тоостары мында прай пос ахчазына иділгеннер. Оол-хыстарның чуртапчатхан орнын хазартарынаң паза сырлирынаң ӱгретчілер постары ох айғасханнар. Олар іди полған на хадылдағы 16 комнатаны иптееннер. Амды оларда чииттерге чуртирға уғаа истіг полар. Студенттердең пасха училище устағ-пастаа общежитиенің ікінҷі хадылындағы комнаталарда аалҷыларны хондыр турарға пӧгінче. Хоза ахча тоғынып алар пӧгіннең. Піди гостиница азып аларға министерство уставы чаратча. Ӱгредіг учреждениелеріндегі ӧӧн кирексініс, видеокамералар турғызары, Таштыптағы училищеде толдырылғанох. Ол тиріг общежитиеде орныхча. Пістің Роспотребнадзор, ол холза ал пирген акт готовности. Значит, и Госпожнадзор тоже килгеннер, сыныхтааннар и тоже холза алыбысханнар. Ам пістің Министерство образованияның сығара комиссия килер. И пісті тоже сыныхтир, кӧрер, хайдағ тоос піс апар салғабыс. Мында ідӧк ӧӧн хайығ чииттерні азырир паза оларға ас-тамах пызырҷаң орыннарға салылған. Кухнядағы аймах кӧрімніг пестерні училищедегі специалисттер ідӧк прай постары начынлааннар. Столовайның кӧрімін тізең, ас-тамах пызырҷаң устар иптееннер. Сағам оларға кӱзенектерні чуп, шторалар ла ілдірібізері халды. Училище ӱгретчілері ідӧк пос класстарында халғанҷы тоғыстарын итчелер. Ол-пу нимелерні сырлапчалар, мебельні чуупчалар. Паза ӱгредіг чылына удур хайыныстар спорт залында парчалар. Мындағ оңдайнаң училищедегілер улуғ курстарға сыххан паза наа студенттерні удурлирға тимненчелер. 2016-2017 чылға иди оларға прай 99 кізі алып аларға кирек. Школа тоосханнарға мында садығҷа, слесарьге, тракторист-машинистке, пӱдіріг киренҷі паза кибізек тікчең устарға ӱгреніп алар оңдай пар. Чииттерге пічіктерін пеер 1 сентябрьға даа читіре ағыларға чарир. Паза мында ағастаң айғазарға киректелчеткен специальностьтарға ӱгретчелер. Пӱӱл піске матап полыс пирген центр занятости, піс ӱгретчебіс пу лесной специальность, тайға тоғынчатхан кізілерді, трелёвочниктер, мастер, водитель трелёвочный машинаның. Ам рамщиктер, кем ол ағастар кисче пиломатериалға, и вальщиктер, кем тайға тоғынча. Мынаң мындар училище устағ-пастаа пасха даа специальностьтарға ӱгредіп пастирға пӧгінче. Закройщиктерге, плотник-бетонщиктерге, электрикке, экскаваторщиктерге, бухгалтерлер курсын даа азарға. Оңдай полза, ахча чахсы тоғыс сыхсалар, студенттернің ӱгренҷең паза чуртаҷаң орыннарының даа кӧрімін саңай алыстырар сағыс пар. Че анзын тус ла кӧзідер.